Halo teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ada banyak mainan teman-teman. Wah, dia main pasir teman-teman. Wah, kita review dulu satu-satu. Wah, ini mobil bulldozer teman-teman. Wah, keren sekali. Lanjut. Wah, ini mobil Tayo hijau teman-teman. Keren sekali. Mantul. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Terima kasih. Enjoy. Ini mobil Tayo merah teman-teman. Wah, keren sekali. Mantul teman-teman. Lanjut. Wah, ini ada mobil Lego warna biru dan kuning. Mantap sekali teman-teman. Wah, ini truk ekskavator warna oranye. Wah, mantap teman-teman. Bisa ngangkat pasir. Wih. Mantap teman-teman. Keren. Ini bulldozernya. Tit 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 tit. Mantap teman-teman. Ini ekskavatornya membantu mengangkat tanah. Nah, sudah penuh. Nah, dibawa tit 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 tit. Tuangkan. Shhh. Mantul sekali teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih. Bye-bye.